lang Sige. daw. Sige. Basketball ka. Sige. Oh, bigay. Sige. Yun na, kunin na. Harvey. Tingin na. Oh, tingin camera. Oh. Shh. Ala. Sige lang. Ala, very good. Ah! Ah, sige, lapitan niyo siya. Hello, Harvey! Hi, Harvey! Tingin, anak! Psst. Oh? Wow! Hello po! Sabihin mo daw, Hello po! May YouTube ka na naman yan. Ala! Mag-ikot-ikotin siya. Gusto niya ipaikot mo. Ilan mo daw sa... Hi! Hello po! Sabihin mo. Ikot. Hello po! Ikot. Na? Ala! Matumba yan. Hi! Sabihin mo. Hi guys! Ah! Throw the ball! Sige lang. Pass the ball! Sige! Hello po! Ano? Hindi. Hello, Tita Joy! Sabihin mo. Ah, sige na. Hello, Ninang Joy. Sige na, anak, ah. Hello, Tita Joy. Oh, hello, Tita Joy. Hello, Tita Joy. Chocolate. Sabihin mo. Chocolate po. Sige na, anak. Kulit. Po. Wala. Tamad na magsalita si Harvey ko. Ang laki naman kasi ng bola mo eh. Hoy, ito. Yeah, ilagay mo nga siya dito sa taas, tapos maglalang bola. Oh, ball. Buhatin mo yung ball. Wow! Wow! Ball! Ano yan, anak? Harvey, ano yan? Ano yan, dala mo? Ano yan, dala mo, Harvey? Ball. Ano yan? Ano yan? Ano yan, anak? Ball! Sabihin mo, lala na. Huwag mo bitawan. Hello, Tita Joy! Sabihin mo.